Hallelujah. Lord, Lord. Hallelujah. Emmanuel. Waya itato. Hallelujah. Lea tua malosi. Suafa Emmanuel Iano fotupu oe Yesu Emmanuel oe Eole tupu o tupu Ole ali Eo ali Le tupu pula ole tayao Ole tayao O te pese pea io Bi inga Tupu patasima efababa. Hallelujah. La e oi levi inga yo vai. Vale oi levi inga wa ole tua te feafio a levi inga. Mailea tupulanga Yosua eole lama lona ngoto ifo Mailea tulinga E whamanu ailo sua whai whamau O mea uma e whai manamba e whanene ia te oe tama Oli o fai pule o le atua o atua o le tupu o le li o li Toa tuli vai uma o taitai o malo Hallelujah Mai fuatu ia te oe O oe lama mai le vavau e o atu I le whamavau E o le ale whama le o meka O le mua ma le muli Ole amatanga male ngata anga Ia o suafa e whawa Ia tuma watu ia te oile biinga Ele leo vai whawa waulo na lofa Hallelujah Tai te lau tama. Whaftai nei te au mato maua lo walofa ma o wangare. Tai
le olo mo le malosi ma lau fa malolo. Hallelujah mato tu ina tu nei tai o lu mo lau fio so mai banga le mai. Pokala me lau fa na tu lima le afi o le ngana pa ia le li mori mo mato ai nga mato fa so mo tu fa le tai fa singa malosi au e tu fa mo nga lu nga lo wai. Fatasi mai tato mo lau fio. Tu ala upulo mato faila o na le e o se me fainga luenga atino e me fina ngalo ia ile nganga pai na tia o mato tangata ali siri le mamalu o la o fio malo siri ese ala le taita inga le nganga pai o Yesu amen. Hallelujah, praise God. Fatalo atu statu wainga ia wanga mai lita ya o fa talofa lava malei fo mai matala mai au angalele ali fo fongon lita ya fo praise God ia famria tu le tu Miriam lia ina talofa lava fatalofa tu fo glaudin tangi lima bi ia le ia malole so i fo maua le langi e mama Faftai le atua ile na whamarolonga ia mauelu tātou ainga. Hallelujah le anga le lei sili e seo le atua. Whatalofo i penga te whailangi le atafa ma le itu. O i lava stasi na te maumai le tae ao i el pokalame ia whai whamarianga i lona roto. Vi ia i sua folo tātou tapa au o i le langi. Ia au te lola tātou woni whi au le atua ma upo le atua ia whai whamarianga mo o le tae ao. Tu atu nei tae au whai whamurianga mo oe ia o e tāpena atu foi, tāpena ai la unga haluenga, tāpena ai, hallelujah, mea uma ia onga nei whanau, ia mea uma la mo ua whamoe mo nei tae au, ia o te loa o le upule ai, whaamalosi ai foi tātou wawa, ia tu leu tātou o maritusia lua la kolito mtau peonu, Hallelujah, sa tato ia ila so nafi o i tato ampasa o tala lelei. Hallelujah, fai tato matangata fou. Ia pau ale o se mea fou le langi. Hallelujah, so se mea fou i lau ele ma le paneta nei. Hallelujah, ele se mea fou. Tala na le tuspaia. Ia se mea fou i la lo lao. Sewe ia ke riso o le tangata fou ia. Ia le o fai e ta ua fai oe fai a uma ampasa o tala lele. E ta te fai lo atu. Hallelujah. Lele lenga wa saunia ele to ia amata ia oe lele lenga a one ia amata ia oe fusua. Ne ia amata ia wa tala oe na ampasa o tala lele o lele lenga. Oe na ampasa o lele lenga. Ia fai ta umfata ita inga. Hallelujah. One i fai ta uma tangata fatu poe le vesi. Hallelujah, ia le leilo to uma e ala le taita inga le nganga pa ia mo fa lata mai o le nganga pa ia ile mata upule e ono. Hallelujah, o le luar konito o le fa maoni o paulo ile tala ingo le tala le ile fa ingo fie. Hallelujah, o le fa maoni ile o se mea mau mo fie. Hallelujah, praise God. Pe o le autu ale o mea uma fa maoni le alofa e ao ana fusi le fa maoni. O le whamaoni, o le fusi lea ua fusi ai mea uma vi ia le li. Pe antato ilo oftau ato toa o le amatanga o le oftau fusi ai fusi o le whamaoni. So se mea la le oftau e tauna i e whamaoni. Ia lea e saure ulutala o le whamaoni o paulo i le tala ingo le tala le lei. O le mana onga foi le ia tato whamaoni ma e whamaoni ma o whamaoni o le nei foi. O i mato o whainga luenga whatasi mai ia. Ua mātou ai o iatu ia te outou. Ina ne italia fua e outou le alofa tu noa. O le atua. Hallelujah. O le nei foi o i mātou au whainga luenga whatasi maia. Ia pea an tātou ilo ele whain tātou whaia se melu tātou malosi. Whain tātou whai tau tu spa ia mala unga. A le mana unga i o tātou ngā lulue whatasi male nganga pai. Wa mai e taita ia i tātou. Wa mai ta imo ai tatou fo longo ma tatou savalingo e ta taua on tatou whainga luenga whatasi ma le atua. O le fale fo i o whaunei
Hallelujah. Praise God. O le fale o le atua. Praise o tato le au whainga luenga o le o toto whatasi. Hallelujah. O e toto o le isi e whasusu. O le isi fo i e vele vele. Ia o le isi fo i e na te fuafuaina le teimi e whai e ai e mo manga whapena a. Hallelujah. Ai ale ile atua e le tupu le whatoa. Whatalo watu ni sunga i le angai o tupu po le mtu o whaiva. Hallelujah, lau sunga mule anga ma lole ngā lue vai atu ngā lue ngā māta ngō fie ia whamanuia le atua ma anga le le. Hallelujah, i le anu whaiva fo io. Lau sunga male whare le ainga sāle malama ina ngata fo io se o tātou ta mā whaifi au ia waita ma lo ngā lue. Whamanuia le atua, vi ia le li. Hallelujah, ia pia o ngā lue fo nei au whai ngā lue ngai le lato ngā lue ai o le tala lewe mai. O le nei fo i mato o le whainga luenga, o i mato o whainga luenga whaatasi mai ia. Ia, pia o nei ai, a matala ngā luenga whaile lotu. Umara ngā luenga whaile lotu, whaimea ai whaile lotu. Anu le whaiva whaile lotu, anu le taabare whaile lotu. Tala noa i porkala me le ainga whaile lotu, so se mea tātou te tu ina atu mea uma i le atua. E alofa mai ma fesoa soari mai i le vai o i tātou. Praise God. Mai o le nei o i mātou o whainga luenga whaatasi mai ia. Ua mātou ai o i atu i ate outou. Ina ne i talia fua e outou le alofa tū noa. Awani e talia le alofa tū noa o le atua i sau whaalongo i se tangata. Talia ina ua e langona e oe mai le atua. It is a time for you to accept Jesus as your personal Savior and Lord. Hallelujah. Ele tau tātou talia fua whape ua alu tina e alu e talia leli, e alu e fua moe a. E alu lau tama e talia leli, e alu atua e foi, e alu ua talia e te ua wala tōtu te awa wala whatu ilo ua talia. Pe ua e atua papatiso le stangata e te awa ala tua ima oe papatiso a. Whape nāne me tupu i ia leli. Praise God. E va pena istanga te o tutu wa ia tu alo lofa tu ai lato whanau te ia le waru. Te ia le waru papatiso. Ai leo ilo o wala nā lua no lana tama. Wala na ero lo mtina amalo ta mawe ato lo ta mamlo o lo uso la le. Wa tu ai atu o le ase me wa. Hallelujah. Ai e talia ke riso. Mai lo loto o te talia fua le loftu no le tu o le upuna. Ia leli, awane i o tātou talia fua, tātou wale au tau ki ti ona lena o tolu sfurulua afe le au tau. Tu ama le savali atu ma le pelu o fai o tōninga ma le of tau oka o mwaka kakaua. Ai whamai ia le atua ki ti ona, toa tele le au tau. Hallelujah. A oina marumalo tangata o le auta e whapea o mātou o la tau te le ame sevi inga i le atu. Toe i liu na anu e tau ono al whapea o to la tau o le autau e to tele le autau. Ai watu. Luas furu lua afe na wabae mua o le autau. Hallelujah. Praise God. Watu e whale tonu. Praise God. Io e whapena peo se numero whapena. Luas futasi afe. Io e fitu se lau. Luas futasi afe fitu se lau. Tangata nto e fo. O mai e lola ia leo le afe tonu se lau. O mais fulu afe tolu se lau. Le atua, ki ti ona. Toa te lea le auta. La esi la fia le atua tangata whae le talia fua le. Te le ui alu se loto. Na te le o whai a mananga luenga mailo na loto. A vele auta le vai. Ia nā lena maua le auta ue tolu se lau. A feo i eili si vai, mai o e le malamalama. Wani e alu le malamalama i se me te whai.
uso ta vita no le tau le e wala o mai kori ata le lo la mena la ina o e a o tau ele lo pena o le almento va pena alto tele o ka e vai ni malo atu tai au mole ofu mole ai wala o mai ia kori ata e sausi si mate tau sausi si mate tau o le moku a fefea a fai ni le o ngole ka o ka kui ka ka tui o ka lea o mai o ka wala au mai kwa le lo a kui kori ka ua te talia fua le loftu no o le atu e alu se mea haleluia ia e alu tatou watu le loto no le nganga pa ia wana fa ma ite mai o tatou loto le nganga pa ia wana taita i o tatou loto le mea sili ma le mea tau on tatou whai o ia leli haleluia a wa ufa pia mai o ia o le tausanga e talia haina o whaalongo ia te oe o le aso fo i e whaola ina o fesoasoani ia te oe o le aso na etalia na o whaalongo ia ke oe o le teimina etalia i le ina whailauta o tinonga na whaalongo i le ia te oe wa e tautino ato o le atua o le ali ima le whaola i lo uolanga tato uma sa whaalongo la le atua ia te oe aya ai le fesoasoani le atua ia te oe fato afisoasoani o le aso e whaola ina na o fesoasoani no winga o le aso e whaola ina wa tupu le whatuatua wa iei whatuatua no fesoasoani o le aso na ete no whalongononga ai ese lau palau wale ese lau whaamisa ese lau haleluia ese lau whaamaualunga ese lau whaafiasili whapenga e teo telo tangata talia nei Yesu esa unga oiso no ia le whaabevesi le aina o le whaifi au ala to le whaifi au ale whatupu ai whaalaula vitonu le aina ia leli o tātou te talia fua le loftunga o le winga nā mele o le asona na e talia ua e whaalonga e ese leiloa ese le tale o le tausanga e talia aina o whaalonga o le kolonga rio Yesu ngat whaafonga o le alio whaafonga atu le atua mai le langi ma le whaafonga anga le anganga pai ua e talia Crichton talo fantene le mai haua i malo le soifua whaalonga tua ia te oe ua e talia le ali ai le fisoasoani ia te oe le o tatou whaalongo aleluia o le aso fo i e whaola ina o fisoasoani ia te oe o le fisoasoani ona ua e whaatuatua o ana ati ngai molu mai ei ta ua o afi ta o awhainga ta langa ua e matua alu malou tali tonu i le atua i lou whaatuatua o le atua wana whaia mea sirisiri wana aveseina oe mai lea mai le taimi o tatou ia iili mamango sa mamango o tatou vivi aina ua manava mai le atua ia o na mata mai lo leo on tatou whaalongolongo ai tu la i mai au tau matua atoa tele aina ua tuma esa ua manava mai le atua ia te i tatou ia lele Fauta ole nei tausanga e tali le leia mai ai. Fauta ole nei fu ile aso e faola inai. Tausanga e tali le leia ai. Ia le tali le leia oe e whanongo le tua ia te oe. Ia wa talia oe. Mataulia ole tato o ile atua. Praise God. Hallelujah. E ese ale me tau ole talia. Ese ale me tau ole. Hallelujah. E aso na e talia ai Yesu. Praise God. E sele me ta olfa a o ilato uma natalia o ia ma fato tua ino na sofa o va e ma lo si ale me ka olfa to tua me ka olfa ola inga o le power nga o lo fato tua wa fa ola inga mo ia a o lo talia ia et fato pu be siaf hallo a o ilato uma natalia o ia o so mai lo manga mai tua ma fa tua ilo na suaf ele fa pete talia lo le li o ka
Kele le mauta ngata Italia le li ai ese matautia o lato wolanga. Fatalo fatu ile sunga ile whawhengainga. Talofa le usa au ona. Hallelujah. Mafiti vai onga vi aleli. Malei fomoia male whangunga le. Ia malo fo le talo whaftai mo talo. O fiero le talo no. Il talo il tausanga e tari le leia ai mai. O le nei le aso e tari le leia mai ai. O le nei le aso e whaola ina i ese le whaola ina i la ulea tilo ma le vavai. Ma le talia. E te le ngata i talia. E mo mia ia e whaola ina o le whatotua. O le koe mei kua le mau. O le tausanga e talia ina o whalongo ai. Whalongo ai o whai lau tau tinonga. Whai ia leo lau tau tinonga. Ia le taimina o mai e le uali ioko o samama e li apoma. Io apina tapua. Io la mako kangaka o e whai kau a. E o le taimina whaatino e taua. Ele ma whai. Laua o e au tau. Laua o e au a. Whai ha o le taua. A o le aso na taua i le taua. O le aso nga ngailo ai. O le kanga kakao. Ai lenga. Ioi. O le. O le kau e la kua fiwe. Wala au mai kori atai le ai ma seisina tu i lunga. Guarda i loa po feo ave. Pelo le tala paulo fel. Wa o te le tu i pe o le tu i matangi. Shadow spa. Ngara so kau. Apakaki. Kau. Ai o le te me fai el fusuanga. Ke fiwe va aia ko inga mele. Ele me pepu mo soa. Mo le ima se kalua le aia. O ngara ka milongi e o ka milongi e o a. Kako waifo i me e fai ia. Ia mome o ngā fusua tangata. O le ka vai aku sole le oa le mai a o le taime whaatino. So le e kumale le iara ka misa monga le loi aku arso ai au ngua ma se kau me ngā ka o le shadows pa mai paulo o au o te le pei o le tui le matani shadows pa. A uku ia e pākara loa i la longi fon pepelo. A utu ia mole mangapa le ha. Mole mangapa le ai ua. Ioe, le mui, bo ulo i ngaro wolanga mui o ke tu ia maro lo le. Ioe, o ke so anga maka inga kafe kokoi mai a o le whamawaluma. Talo atu le tamalea mai Dama tafuna le Amerika Samoa, talofa Amerika Samoa, mano le soifua. Ia via le tua, niki sola talofa lava, via le li, mano le soifua malange. Le alefa i mai ai, o le aso. Hallelujah, praise ka lefa pe mai ele tuspa ia. Fauta, o le nei le tausanga e tari le leia mai ai. Fauta, o le nei le aso e faola ina sisila le atua. I lauta utinonga ma lauta utinonga. E te whaia ai whaata i tai atu le whaifi au pe te saufu e tau tino i lumo le atua ta maa o a uta ngā tanga sala. Tau tino atu le nei tu aso whai oe ke riso mali i ma whaola i lo uolanga. Whaia ai oe lauta talo. Pe a whai e te le o ele maua mai lauta talo pe te le talo ma le whaifi au. Wa te sawa e no fo i lo tali tonu malo fatoto fai ala tau tino ngala tau tino i lumo le atu. Hallelujah. Ya. Na ya lulola ia le matau le o tato talia. Hallelujah. Praise God. Le watalia Yesu atala istana talia Yesu na alua le wa uma. Peki ko ya alua wo mona talia Yesu le mai lot papatiso. Le se me fa penga. Ele se va pena metu no na ta o po au to e foi lo pala mal tai fa o foi le yonga po inga le winga na to inga tanga ta fa pena o to e foi hallelujah alfa ta o to e foi alu le li e va to mo to e foi ya le o la matua ya na o tala na lo po tiso ta una talia le li
na wa uma osi le mo fe ngai ya po fe la bala tele wa uma na osi lo fe ngai sole oni tangata pongi sa ma le finga o le tu inga fa matala no mo to fa le tonu al tu spa ia ile fa po le fatai o le fakai ka inga foi ai io me ia kilo e me apaka mo kilo e me David tua vai a me atai se le fakai ka ia ia ga foi la fa sa fuso black and white ele ai sa maka black and white ele va tai praise God, hallelujah. Yeah, we praise God. E pina ole winga na ole faolo tanga. Ele ole talia. Hallelujah. Nanga ole talia le fa pe mantus pe na u falongo ai. Ole falongo le ole si u fonga ole atu. Falongo le atu ia tato be uma tato te fai tato tau tala ia falongo le atu ia tato. Falongo mai le nganga ole atu. Ai alo la we visita. Kusala nga e kele wa ele o taunu lau wa Italia. Usole wa Italia ale wa koe. Se tato fale ton iwe. Ma fu anana tala polo a oti aso faiso. Tato fa pe ane ai tai mi umatama o ule tangata ngasala. Taimi uma faisa utala pe sawa fa ila uma luenga. Ma fau ile lima e fa pe ata ma so no ule tangata ngasala bala ulia lo pa ia lo mamaru. Fe so ani mai lo wata ria fa mai ole aso. Tau sanga e tau le ai. Fa uto le nei fo ile aso e fa ola ina. Ni ia le ai fa mai no le ole tala le altus pa ia le wingole. Ole aso Natalia ni ia le a o ilato uma Natalia o ia ma fatu tua e esse a Natalia esse le fatu tua ole aso Natalia hallelujah le aso le na fa fonga ile tua ia te baba ai pelo soi fu mo lo wolang ia hallelujah ale mana onga ole tua ia fa o e ile me ta o le fa o ina ole fatu tua te ilo e le me lulu ino le tala tu spa ia wa le lulu ina ele atua me mai ia tusia e peru e lulu ina ele atua ai tua na mele mfaina lulu ele se mele mfaina lulu ele atua o me uma lulu ina ele atua lang ole atua ole awa o me mo aya e se mata utia le tato te ai le winga le ole tala ai tua na me ele mfaina ona lulu ina te lo fatu tua e fia ale ai so fatu tua ele fia mai le tua o le fatu tua o le tangata ele ma faina lulu ina ele tua langa le fina ngalo le tua ia i tangata fatu tua pepe o le fu o le sinapi le fatu tua ma faia mea umala te faia tu i maunga mafuli maunga e tau fia mea uma i tamai fatu tua le ia le ali ma fo anga fo na o to ino Abramo o le tama o le au fatu atu hallelujah tal tonu o Abramo hallelujah fa pe atu ile tu ilona fatu tu ale yo ola Abramo ilona fatu tu le temio isa akole na ave fel taulon au le mana wala au lia ele atua il mata au suma lima por fai pu fitu mo le ono na tu sina kenese na bala wele atua ia Abramo ta ua mi o tonu ina oi i lo fatu atua ni ia leli ane fo ina alu Abramo fisili le atua praise God i oi ave eva fa mai le atua ia Abramo hallelujah mta upna suma lima Abramo o lo talita o lo tauie matua tele lava afsilia ia Abramo fa fera ave nga ka wiele sa fa nga ia va tu lo io ia va tu lo fa na mai lo to lo so watali se suli mai ate o fa mai a le suli o e ave male
mai ki Marta mai titi a tama se ko le mate tama suria le fai mo watari le ai e fa na mai lo manaba se le manai ni ia le tu praise o le aso talia ai ma le aso e fa ola ina yes se la wai me ia lo le aso fa ola ina o le aso le o tato tu le fa to improve ma o increase lo tato fa to hallelujah. Ale tala Paulo i lea whātua mai Paulo te le manatu au maua o te tamo e pea. Tamo e pea. Vi ele il nei tai au. Praise God. Hallelujah. O mele le whaipule tolu. Ua mātou tu ina atu se mea e tasi e tausu. Ua mātou le tu ina atu se mea e tasi e tausu ai ai. Ina ne i tauleanga ina la mātou ngā ruenga. Mātou te le mana ole. Mele o le alu fai tausua a e awangi i lo le tausa o to ai esel talia esel faolaina ma ko ke le fa akula inge e alu lo faolaina aba lo talia aba tuma i o vai mato tele to ina se me va pena por me ia le o mata mo fi a o me umalava o failo mai ya i mato o una le tu i mato ile ono sai tele i puanga i malaia i atu walenga ile matela ina itu ina tu ile fare pui o ngei mea umayo o mai tangata haleluya pio na ile wo mai vai pule haleluya lima ile matela ina ile tu ina tu fare pui o ngei ia isi kanga kefika ia ima ia mea haleluya una fata faile pe ngaru lo la ka male yo ane mareko ya lule ile tala inga ana na mauai haleluya ana na mauai o sfa ingale ba aiona mata le sawa le Filipe o ba ai le whainga o mau. Pua ngana o ia Paulo. Me iloa a wana i tausu wa i sisile. Ilo waru ile lo kuaiva ya kunga ua koe fo ia, koe wafoga mai. Ile mate la ina, ile tu ina ile whalpui pui. Ile tu ina ile whalpui pui. Wha le tau pulea, i wha tau, i wha le tau pulea. I ngā ruenga, i mātaala, i ana pongi, ile a mio mama, ile iloa, ile whapare pale, ile angalelei, ile anganga pa ia, ile alofa mon. O nei mea uma. Hallelujah. Ole anganga pa ia soani ia te itato. Na te whatu mawina itato, whatu mawina fu ile apostolo ma le folau. Hallelujah. Mano losi ai ilato. Hallelujah. Ile tautala ile upumoni, ile mana ole atua, e iai fo ia upenga, ole ami otonu ile itutau matau atoa ma le itutau ngā vale. Ile vi ia ma le whaale angaina, ile taule angaina ma le taule leio. Hallelujah. Oi mato o peise i oe o fasi se ai wha maoni lava i sen mana ia a. Ile vava inga tangata vesi ole o a ongi kamiki, ole o angi ka o loku fou ngei, o a o lea kala ma lea kala. Haya. Selemana ia pe a fai tātou te iai ma le atoa iai ma matatou iai ma le saunia lava tā pena haleluia e ala i soasoni mai o le anganga pa ia ia te tātou i lea taimi ma lea taimi wha ite mai e le anganga pa ia me le leima mea sirisiri tātou te vava ai mo tātou tilo i le feta lai mai o le atua ia te tātou le se me wha pole i tātou. Hallelujah. Oi mato wa peise i o e fase ai fa maoni lava. Peise i ua leiloa, a ua lauiloa, peise i a oti fa uta foi. Olo ai mato peise i wa o aina ai le fasiotia. Hallelujah. Praise God. Peise i o fa nonoa, a olo olipea, peise i o matstiva. Hallelujah. Ua mato fat, mao ai ngaina nisi e totele. Peise i ele ai sina mea o ia i mātou a olo ia te i mātou mea uma. Ioi, o kako unga rue, kako kelenga rue whae, kako wawa i wha ia whaaria lia ungi mea o ia aia. Tātou ngā rue mara tātou tonu i lea tua o ia e whesoasoni mai. O ia na te whaata mao ai na ina. O ia na te wha oloa ina. O ia na te wha tupu ina wha manu ianga i loto tangata. E whesoasoni mai ai ia te i tātou pe ai se me mana o mia. O nisu i teimi tātou te whaia ngā ruenga.
Ungaruenga uma ia sisili ma le mata ngofi. E va ai e fai ma va inga tangata. Ia sili ina va ai ia ungaruenga ilole lei, ilole manga i o laula unga ai ke le ngalue. E ole fe aua i ole tala lei, ole pawa ole ngaruenga le atua, o ngaruenga. O lau whaatinonga. E te la unga le upu, koe va ai mai le whainga o ngaruenga ma tato ngaruenga. E maua lunga ma sili e seile vi inga o le atua vi eleli. Hallelujah. O tau koni toi, ua mātou tau tatalatu i ate o tōwha e pasutasi. Ua tatala o mātou loto i ate o tau koni toi, ua mātou matua tau talatu i ate o tau. Ua tatala o mātou loto i ate o tau, tatala o le upulea, o le afionga le atu o tu inatu, ele se me kongi le mo ai ule afa. Ka pea ka ngi mea e kakia ngisi mea pape, o le mea ka fusu fa arele. Alu fusu e a o ka fusu lang kam fusu. Ele o ako walanga a kele fo le pokor kam fusu ia ko liu mai fai o ngawinga le fai a onga. Sale fale tu i talo fa manu ia le anga i mai nei cha yao i o fa pena. Ua le o tau fia o utou i matou a o utou lava loto ua tau o fia i utou. Yo ka fia o ko. Lalu winga ela ngoga se mele lei. Hallelujah, praise God. Hallelujah. Apena na matanga o matou e kalesia mea umat fatonu le kalesia longa fa ko fai mele ko fai o la mi fa ave lave mai me fa e fai. E fai a kala le awale inga fai fi au ma le awale ia ki a ko mo se fai men fi au longa fai fi au le ka kalia fai fi au le ai. Aso le vai male lai ti tala no te apena fai fi au matua ro tanga fa ngalo ma fa Io che vai al matua ma fo ma tua ma fo la kalesia. Hallelujah. O ma o tu ila ma te la u mai ma fai fa mantunga. Ai ma te mai wa tu tabare. O le kalesia fa tau mai. Mea o ma ku ala ko e ko inga mea la nga o matua o ko ke fa le ko ngoi o ko. Hallelujah. Koroni toi o ma tu matua tau tala tu ya te o tau tala o ma tu loto ya te o. Ua le tau fia fo i outou e matou, a outou lava loto, ua tau fia i outou. Ioi, a i loa le mele lei fai loa. Ua kupulo ua langa ele whapea ngāre fai kau ara kuspa ia mana unga kule upu ake le makua. E te taunu matua leo langa le tangata. Hallelujah. E te loa lo le toa inga e matua, e tau atoa ele nganga pa ia le me fai. Alu ebe se mea ima le fai au. Alu ebe se mea ile ma ila le alu asi le ma ilea. Ele whapea whakarika le bese ia alu fai au. E te loro le mai kuoi marki a kongoi o le mai o le kalesia. A ua atu mai whapese longo le whaiwhia wa ke ua oki i o le ala le meki sa longo. O e la na tangata leang. Pei fu i o le tangata te pei o le tala tuspa ia ai lo tangata o se tau whai whamalo silo uso. Ai a ua te alu mori tu i le whaiwhia au. Te le tangata e whape na o langa. Se me whai e tau mwhai e mausawa no le whaiwhia au e mori tu i ia la ngala o asa utangata ma le me whapena e sau whai mai ate o whakao. Nga e whaila i inga whai sau whamalo singa whai e sau kala. La ngala upole atua tātou ti tau talai. Ai ele me whale tonu whai o ia na e whaila sau whamalo si ili kanga karapa. Nga e whasosoangi la ilo uso. Kele i o kanga kai whapena. Ma beo mai mo moli mai. Ele os whaola ina nāmea. Leu tātou whalongoi. Hallelujah, praise God. O lea uti whai atua i ate outou pei o lau whanau. Ia outou tau i mai i lo outou fo i loto matala. Ioi. O a mea uma o tātou whamalosia i tātou fisosoari le tasi. E a on tātou whai a mea uma le matala. Hallelujah, tātou matala i le upo le atua wā o ina i tātou Marita Crichton talo wha. Hallelujah. Mi ia le li talo wha teni Hawaii, ma lo wha tai mo le talo. Vi ia leli. Aua tau te amu whaalenga tasi. Ma e le whatuatua aua pe whapewhea ona whaatasi. O le amio tonu ma le amio leanga. Pe whapewhea foi ona mafuta o le malamalama ma le pauri uri anga. E le mwhaina mafuta stangata malamalama ma stangata pauri uri.
me pouliuli ia ele mfa ba to la inu pia ala ke arua ia ele mfa in mafuta fa pe al fa isa kala ingo skala ingo fa vale vale le me ol vai ko ingo pia o la ngo fo mai ling ala kwala e se taimi panga no la o sui le mafo tanga tsina o inu le pia wala control ele pia nga fa sala ve ya me la i wa fo la ilo le nga fa sala ve le pia elo se mele fa mai le tala le fata oto le pia o le fa so sa io fa vivesi e awe e la to te inua ele popoto i la to saka ingu pia ia solo ka olanga fa pea ka iko ka mau mea ma ka iko ka poko au ka ilo inga so le pia o le fa vale le mele ia le to praise God ina ia pia le upo le tua ia te tato e fa malosi ia te tato i le taimi ma le taimi tato te hallelujah praise God ina io tato i loa mea o tato fia tato te poto ai ma tato wata mamai ai hallelujah e le mafuka ele mafainga mafuka fale le fa pe mai awato te le amo fale nga awato te amo fale ngatasi mai le fato tua o le talana o ele fato tua ele mfainga ko amo fa kasile amo ese a unga winga ese a anga mio te ia le tua pena ora tu le wina le kalango mo le fata o to duas fulu o le wina le fata we mulea o le aba o le fa pisa olea o ilato uma o e faseina ele popoto ilato kaunga wala kuna ma o ki fa longo mai ai so ni atu ele awinu aba ma losi mai ilato ele popoto ana poseta Samuel talo fa via le linde chayao menale femel tus pa ia sulima e fa pefia foi ona loto ngatasi o keriso ma pela lali pelialo ia na ole nganga le anga le melea e se a keriso e se le nganga fa sala veile ka mo pelialo pe fa pefia foi on to sia fantasi o le fa to ma le o le fa to le fa inka ko milo fa ka so ape hallelujah ia leli e tatou te tau fai ina i o tatou wa o le afionga le atua. Hallelujah, i ta fai, tatou te whalongo mo tatou matala. Pe whapefe fo i ona whea ngai le maru o le atua matupua. Ia ngā, e se apa ala, e se le atua soifua. Hallelujah, praise God. Ele ifo i apa ala masau koe ifo i le atua. Hallelujah, praise God. Pe fia foi fia ngai le manu o le atua matupua awa o i tatou o le manu o le atua soifua pei ona fia ngai fia talai mai o le atua ele mawhainga o me whape ngā i a kako o mea ngai whai kupua le upia me whape ngā hallelujah ele mwhaina whaia i a te i tatou o tatou i loa ma pupula o tatou mata ma ana i le leisisi ese o le atua hallelujah. O te nofo i te tonu i a te ila. O te nofo i te tonu i a te ila tau. O te savali fo i tonu i a te ila tau. E whaia umo lātou atua e whai fo i lātou mo u tangata. O le e tala noa mai le whina ngalo le atua ma le upusi i mai o le awhionga pa ia le atua e peo tala noa mai e ia. Hallelujah. Yeremia 5 sultasi whai upu 5 sultasi. Ia foi pe fasu 5 eskia mata upo elua eskielu mata upo elua sfulu tolu sulfa male fas fulu tasi ia etele mauna e sawel talo lea ia o mai ia o tou nai to tonu ia te ilato ma ia o tou vai mai wa feta lai mai ia ileli au foi tou te papa ia to i se meleanga ona outalia i lea o outou, ona mana o lea tua, tatou ese mai mea leanga, tatou alo ese mai mea se, hallelujah, hallelujah, o le tatou whaalonga longo manino le afionga pa ia lea tua, o tatou talia i o tatou lotu, o i tatou o le au whainga aluenga whaatasi ma lea tua, e te lea tua ese lea tua, e ngā lue a oe,
O le upo le atu e whamalo se iso se tasi. Ia fia ma ori ori. E whaifo ia umo o utou ma. E whaifo ia utou mo watali I mo uafine. Ua whetalai ma ia ileli. Ona, hallelujah, ona le ma. Ua whetalai ma ia ileli e ona le malosi umala. Ia le atu. O le fionga pa ia le atu mo I tātou nei tai au. Tau na ia le mātala. Hallelujah. Awane ia I se mea tau sua I ele tangata. O le aso tali ai. Ma le aso e whaola I nai. E ese le aso e tali ai. Ese le aso e whaola I nai. O le aso wa maloti. A ma le leilo u whatotua. Ia ua fisosoani le atua I ate o I mea uma. Hallelujah. E tau aolo wola e le atua. Hallelujah. A o le aso na tali ai. Na whalongolongo I le atua I ate o se atali I le lei. Wa e foi mai ele fa pete foi mai lo e malos te foi mai amata mata lo wolanga le wa pierda e lo wolanga hallelujah tamu faia e lo wolanga hallelujah e tilo pe le tu fa lo mo ile tu wo ina va ya tu wa e malos o fita ya impoponga la sabalia wa va ya tu o le alfita la te tamo ea le aso botalia ale mole aso wa faolo sila fiele tu alo fato tu wa grow up increase aisa tato te maua mea uma mai ya keriso hallelujah o ia na ia au mai fata ita inga etele I ia leli amata mailo na la ititi sa tuli farao ia herota e fasioti sa ola I ai kupito lele watu e fo yatu I Nasareta sa fiso soani ilo na tama o mea uma na sau le manu le taimi o la ititi fato a mata le ngā ngā Yesu hallelujah I le tolu se fulu o na tausanga au taimi umaro na olanga na wa aia ilo na olanga fisosoani ilo na tama lo na olanga alu I le lotu lo na olanga fisili faifi au lo na olanga hallelujah sa ili e fia mo o le atu fua ina mai sa ili atu hallelujah e maua. Tui toi atu e toi no ai. O ke riso Yesu e totas. Ua ia whaia whaawa onga ia te I tātou. Ina ia awane I o tātou give up. Awane I o tātou whawaivai. Awane I o tātou foia. Ia whai tātou matangata malosi e taua. Ole malo le atua. Whamnuia le atua ia te oile nei tai au. Angalele ia tu le atua. Pa ia tu le atua I se pai fau mo oe. Moa uma I tātou uma I umea uma I le vi inga o le atua ona o Yesu. Amen. To God be the glory forever and ever. Amen.